Don't pack. Un libro de paz, escrito Don't pack. Peace is making friends. Paz es hacer nuevos amigos. Peace is keeping the water blue for all the fish. Paz es manter a agua onde viven os peixes limpa. Peace is listening to different kinds of music. Paz es escuchar diferentes tipos de música. Peace is saying you're sorry when you hurt someone. Paz es pedir perdón cuando le faz daño a alguien. Peace is helping your neighbor. Paz es ayudar a tu vecino. Peace is reading all different kinds of books. Paz es leer todo tipo de libros. Peace is thinking about someone you love. Paz es pensar en quien quieres. Peace is giving shoes to someone who needs them. Paz es darle zapatos a los que os necesitan. Peace is planting a tree. Paz es plantar una árbol. Peace is wearing different clothes. Paz es vestir como un querer. Peace is watching it snow. Paz es ver nevar. Peace is keeping the streets clean. Paz es mantener las ruas limpas. Peace is offering a hug to a friend. Paz es darle un abrazo a un amigo. Peace is everyone having a home. Paz es que todos tenemos un hogar. Peace is growing a garden. Paz es plantar un jardín. Peace is taking a nap. Paz es dormir una siesta. Peace is learning another language. Paz es aprender otras lenguas. Peace is having pizza in the world forever. Que haya comida suficiente no mundo para todos. Peace is keeping someone warm. Paz es cuidar de alguien. Peace is new babies being born. Paz es que nazcan bebés. Peace is being free. Paz es ser libre. Peace is traveling to different places. Paz es viajar por un mundo mediante. Peace is wishing on a star. Paz es pedir un desecho.